Mang den lapu kain pambalui daon lah cabi ya pulo antala mangala denai udah sisiaga denai naninda badayo ragam alasan da pambatenyo oi udah lai den tau yo nanta sirek kumadaon tau joer yang gato sampai tau jo bayang da gato putu usaba sile gato gadenai ko elok nan bana damu ko kan de adonan labia bapunyo mangkonyo denai daon udah sisiakan usaba sile kato gadenai ko elok nan bana kamu kokan de adonan labia bapunyo. Terima kasih Mama Teti, Direktur Penginapan Oma Homestay Oma ya, yang beralamatkan di Pasir Roho. Dan lagi Teti Nelvira, terima kasih buat Om dan Teti Nel ya. Dan juga permintaan Pak Marapulai Labakapulan, tinggal lagi sawernya yang halut. Bang Nam sih sibuk, Be.